Oga Ancelotti, I dey sorry for your loss, sir. No trouble yourself. The previous Champions League wey I chop never digest. I say make I calm down first. But why 4-0, sir? After the first leg, I been think say una go even qualify. You know say we don too chop Champions League trophy. Na the indigestion na im cause make we dey slow. And me and you know say that Guardiola na opportunistic bastard. But no worry, the curse still dey their head. Inter go knack them 1-0 for finals, just like Chelsea. Say wetin happen? All my players die? Just dey watch na. You think say e dey easy to dodge curse wey dey follow you? If e like make e be Salernitana you meet for finals, you no go still carry trophy. E be like say the 4-0 really enter you. No, no be say e dey pain me sha. I just dey talk my mind. Na him I dey talk na. Your mind dey in pain. Say I no carry the thing this season no mean anything. If Inter carry am finish this season, na me go still assume the responsibility of holding the trophy and choosing who to give am next. Stay there dey deceive yourself. Who be this idiot wey dey disturb me at this point in my career? Hello? Congratulations, sir. You don finally carry trophy wey dey avoid Man City dash Man City. Football world no go forgive you. Calm down. Dem never carry am. You carry trophy give dem. You dey talk say dem never carry am. Na Lukaku wan use him sweat drown the whole Man City players? Abi na Lautaro wey no even reach half of what Haaland wan snatch the trophy? Calm down first. Why you no start Rudiger? No dey question my lineup o. Why I no go question am? No be 4-0 dem knack you? See, sorry, I no get your time this evening. I dey vex already. Wetin do your eyebrows? Dem shave am? I notice say you no quick dey raise the thing again. You don get stroke for that side? God forbid you. I swear you be pest. If Guardiola finally carry this treble, I swear na you cause am o. Get out of here, joor. Mercy, abeg make I ask o. That time wey you waka go Saudi Arabia, na contract you go sign? Wetin concern you? I just wan know na, based on say me too don tire for this club. Neymar! If you don tire, comot na. Neymar! But I go like know where you dey go so that I go fit follow you. My shadow don turn your umbrella now, abi? Neymar! Wetin na? Wetin I do you? So na here you dey since you no fit answer me? You be my father? Since morning, my name don turn your personal ringtone. Why you dey make my life miserable for this club? If you vex finish ba, go wash plate wey I use chop. Mercy, shebi you dey see wetin this boy dey do? You come buy groundnut for me. I wan soak garri. You say wetin? You no dey fear face? Idan no dey fear anybody. Oh my God. Everybody dey fear Idan. Idan kill you there. My head o! No na, shebi you be Idan. You no suppose feel pain. Na pain suppose dey feel you. Idiot. Better give me back the money wey I borrow you last week. Idan go. Idan go? Na thunder go fire your whole life today.